Assalaamu calaykum, munne katattah mase kaddalihtanna cubbukuy, dagi warakkit yoodxih nergehnan dagul arxibay. Caasimat ke adda rekakit linkih makaftoti ke rekakay miglisih warakkit cuduh yoodxih kinni edde egeetmaanamay. Cuhih tagaha naharak ellet bennum sayanse waxtah yanne dakne arxih aga takka dagi may faafah maru xayyulla kalkimal togorri fan kinni haysiteenimmo. Togorri elle meetenih yaninikil cad mocuku cukil togorri prefeyanna sandabli ekeenih garriye cukil kaaduna daffeena kinni kaallishi ellenimi dagi xaagi dawwagittahtanimi cado furdallennay arxishi dagi warakkitih edgeenih yanin yoodxi xaagi dawwagittahtanim elle geddannay cuhukal kaadu tama kampan xaagi dawwagittahtanimi dagi waadulu ila barritte fana kaaduna tama dagi yafek wamma yasmicoonuf kinni cuhukal kaaduna dagi xaagida lenna waktoonuf yasmicoonuf kah yosoroorxeenih yanin nazaama hara mayyanak waanama diggoysoonuf kinni wayay rekaake fan haystaana. Kompan xaddulu usa couverture médiatique elleninna yaadigonuy tokkeli, RTD marininna henihi, yani inna gada nanabbahaynam couvrir abanahammayi, fadak nenimi dogo mannaha, waxtinik dagonnet xiltah, wo nammaminiti, yani nehi xeenihi yeniniti tune hususanam, yani esere tokkeli, radio kaaduna faddeenik, yani tasticmilonu duddanaha yenihi, tokkel fanat maggolal nikikehi, to walalak maggon tewci maggon kaggenihi, inshallah, kompan xaddulu tohi masticmileno. Tohkay Cali Sabix fan kinni haysiteenumuy Cali Sabix linki kahna adganha sidixa fan kinni fartaanamay Waddani Cas jooguy fooxat kaaduna Faysal Maxamuud kaggeetimah yakimal holhol fanna haysiteeni gamdal Cali Cadde kinni gufeenimi cukil kaaduna cad micih yan garayyu kinni keeni fitseenim. Cali Cadde elle meetenih yaninikil kadda kassowna kinni gedseenimi tama Cali Cadde mara kaaduna gidbaabini keeniskak garyaama mangomut kinni walaleenim. Qalabkii tayada lahaa daayac baa dilaan u malaynayaa dee. Marka annagu ta ugu horraysa aan nii ballan qaadayno haddaan nahay dhaqdhaqaaqa ururka Waddani, waxay tahay qalabka aad sii haysateen oo aabbaha dalka niigu deeqay inaan nii daayactiri doonayno oo 24-ka saacadood isku soo wareegu dabku nii soconaya niigu ballan qaadaynaa haddii la ballan qaadaynaa dikadana inaan ilii hagaajin. Yabaha tugaxti kaaduna tama dowlat keenishi teedhigehetan mansuufa mite banni waado tekekta maxadulu. Tuhu inkih kaadu fadhima tama dhaxdhaksilonumuf ayti kuma kinni Waddani ligambuku yaxeenimi shicbihi tuhu kala kaaduna gidbaabini kakyana ruuxa kaaduna xalli geelonumuf ayti kuma kinni yaxeenima. Baaq hadduu insha Allahu tacaala tani dhismaha aqalladana waa loo biirin hadduu Ilaahay idhaahdo ballanqaadka aan iga qaadno. Dhisne xaagidaha tugaxtiki carbah tugaxtiki hosisolonuy dabacasina sadush yangixilonuf dowlata bafiirseh yana oo makkoy programatoti kaadu fayaheelonum ayti kuma yaxeen. Alay ku dhisteen rag baa gobo maamuleedka halkan kaga jira, raggaa gobo maamuleedka kaga jira weli waxba way arki laayihiin. Inaan iftiinimana ducadaan nagu daraysiin. Tuhu kal kaadu Cali Sabixi Faysal Maxamuud fu tugaxtik usuko sinile cadhaka abixiyan yaabal kaadu mangomullo sin cukulennu kinni usuko amugadhaka adxuko sugema. Tuhu gamadal letabenno modifan Cali Sabix kinni edde geetiminamay Cali Sabixiki yempeha fakka fartah yamari kaaduna cusbaddah cundaneta lihan gaaraw kinni yellenim. Tokkeli Cali Sabix illi yampiha fakka fartax yammarax tugax tikka duunaw sumsilnel carek tokkeni cundaaneta tikkeni yongoorwenimi. Mari falli yaabaka tawayka duuna loonuf yanin mashaaric ke proje kini dukka dayyenimi arxihi yampeh afak fartax yammaray. Cundaaneta lih yellenih yanin angaarwax tugax tikki toho muhimik tanim kinnim yasxissenih. Aki caraka cundaaneta kaaduna dadalakka sarri maaney. Tuhuh taagax mangoomut ken cambaala tawayka duuna marsasak 10 ke tihi tugax tikki darwarkatat sin cambaala kinni usunsunnil caraka ijjenim. Waa middaa uun UMP-gu shan xisbi oo mid isku noqota madaxweynaha doorata. Madaxweynuhu waa run, uu noo dhexeeya, laakiin UMP baa doorata. Marka maanta anagu waxaan nahay catabaddii UMP-da. Faylka madaxa ka ahay boqolkiiba 80 waa dhallinyaro, walaalayaal. Tohkay taway kaaduna taway fooxat kaggeetimahan, fooxat kaggeetimahan listishe tugax tikki addal kaaduna cundaaneeti manguhuy tohinkih kaaduna dowlat abbah siyaasaka teenay cundaaneetax tugax tikki kaaduna mangoomuto kinni ne cambaalanamay. Taway kullim cusba fooxa elle bahsiisananaha abnam nek fadhi maley. Dowlatax tugax tikki kaaduna mango adulu arx dhaksenih yanin mashaaric kaaduna fooxa fahennu kinni arxu kutokkeli ummatat geesis abakka sugenimo. Dixil fankinni haysitennumu yinkitino mandaral kaaduna fartax yammarakka fooxat Mahad Xuseen Axmed idurok bal yaadhigeni kaggeetima tawayyo cusbaddah kaaduna ku cusub bodhal cundaanetat kinni yongoorwenimi arxih cokarre cundaanetay tohkaadu sittalih ketaten. Yampiha fakka fartax yammari kaaduna baadhu mara ageesiishonu cundaanetan ku cusub bodha kaaduna tokkel cadhma cukko kinni kenih yewceeni cundaanetat geesis kinni abakka sugenimiy. Marsasak 10 ke tihi yakku waxyana waraakis cudoy makaftooti ke rakaakaya migilsih dooroh taagaxa tootiyal ne cokola arxuko kinni geesis gedhisakka sugenimiy. Tokkeli cadhmiceh yana digiri wallet kinni kaaduna assenimi toh inkih UMP xisbih taagahay dixilli kabu kaaduna fartax yammari yaabih yana yaabal kaadu tasaaku cundaanetat nongoorwene tekkeki toh muhimih nablem kinni cundaanetat camballam mango fartax yammara kinni way kaaduna cundaanetal mangonu tohih taagah isin kaadu tawayyane cokoltaana cundaaneta kaadu sinik waytinta maadhiga kananu sin fodhoto gaxaka fadhimata mara xilli dhaksanaha abennoy dowlataxa tugax tikki kaaduna cundaanetaxa taana tohukkal kenik waytintama araxa dhaksanamihi mashaarici mangom araxat heni. Taway kaadu UMP xisbi lehtan makkuh tugax tikki yinkitino mandarala mango godhohtanna proje kinni araxa dhaksenimi yugdubenim mango udhih kaaduna gitat kaxananno taway kaaduna ne cambaltama dadal farak kaxanamay tohukkal kaaduna haraka toh abnuhu waraakit neh ciddanam fadhi mele. Tokkel maxat tohukkal kaaduna abih yan yaabala tasaakuna dixil mandaral cundaaneti dhekka xasoolen kaadu kaddam rufune haytehtan tiya kinniye. Takka himmay kaaduuna siinit cambal lammangunek cambaltaananhay tuhih taagah andar warqat neh ciddaanamat kinni sin camballahayyem. Shaqadeeda laga helayo wada hadal iyo jacaylo reer Dikhil aan u shaqaynayno, dhallinyartana si gaar ah aan ugu shaqaynayno. Kullim kaadu inkittiinoy ittaluunumun kinni taysemi tuhih taagaha itta alluku inti manko inti hadaf alluk kinni sittallih taamitenno. Tuh Dikhilik sukte Dikhil gammadal kaaduna taway cayyuffan kinni haysicennumuy cayyur kaakkeyal kaaduna yampiha fakka fartah yammari miciduucuy urbur kinni gufeenimiy. Tokkili badalta bullike taysabbih afak Maxammad Cummad neh geetima usuki yamabben. Keeteenit ugaxateki cayyuku yampih edda midiicuffan kinni haysteenimiyye, midiicu ayyunti kadda gadayyu kinni keeni habeenimiyye. Tokkel axraggubal kinni kaadu sittalih daffe akkay. Tokkel faddintah tammakko sittalih agaaradak kinni sugeenimiyye. Ella cabuhu midiici ayyuntakke rakkaakay afakka faddintah tan suculti fanal yekke yanna walal micemit cabe. Ella cabuhu dagnik keeni ke gumcattat kinni kaadu ittalih habeenimiyye. Rakkaakay afakka faddintah tan suculti keeni habeenihen gadaylunkihi kursal gadda kinni gaxseenim. Farak nimeetemi, insha Allah, yamati gumcataha waraaqiti. Ne ciddaanamay, diddi keen ilmayanatteeni bulal diini inacat maraacinaya, diddi ane waamaha sini dongolonehi ciddaanan sini lesserra. Cidenno. Cidak sugnehi cidenno sini waraaqi tarxiba sini kinni. Miduucu saymari hafak sini luk yaaba. Miduuculu artisanat ino. To local fanna artisanat hay. To sa kursale gaddage sini kinna, vendredi sa kuna warkat 100% sini cidenno. Firu kan hanga muqrayna habtini kursale gaddage miduucu shacbiki. Malab xaagin gabbatnan fanna kili. Uka gabbatnan kulli kisi xaagid lemayi. Awa yannaha malab projet haynihi to xaagidi u miduucu de hayne. U xaagid naga yimceki kaadu farakka haynan kaadu fadenno. Edna nom maxay u kan bay waqti kinnihi, tobukun ki hiddihi, insha Allah gumcataha. Waraqatna ciddamasina camballa. Ahmay so caalamay, medheedhuy dhagitine, kakkorsite wayna. Ittalinki kayal, dongola xuwa UMP, UMP. Ittalinki kayal, dongola xuwa UMP. Mago kahi kimasaku hadaf lino, wo hadafal ne tamateeni, ne ciktaana, saacatak semate gumcata. Alasak taban keetiya tamatehi, waraqit ne ciddaanama xaagida. Inik camballa. Caddu furdal kinni tebennomuy, togorri fakkaduna fartah yammari durra kinni gufeenimi, durra gamadal taway durra taracatahtan makaftoti kinni gufeenimi, adxisi andabbay bujjay balxo marallish angaraw kinni yelleenimi, tokkel kaadu naqtidaha faggeetimah yan jijani alleyo yanka kabenna. Alih ragit kinni asaku ellinannomuy UMP hafaka togorrille fadhittahtan irgah tugaxatteki udihi durri sous-préfecture kinni elle geetimanamay tokkel asaku tugaxatteki fiiruku buyya kinni emmetenimi buyyakka andabaffan haysteni andabbakka balxo kinni ellaxboh kaadu cadmecehtan soolo kaadu keni hillabenimi tohinkihi ni dura gesisi hafkannalluku balxolo ellaxboh keni habbahenihin garayul kaadu tumce'naltekki haddafakotuluk tayyumeca. ke kaalli farta mara. Abaktenan coka abtaanam anu siin lesserahay. Abaktenenim abettoonum naadigehiy. Cali Diini naharat kaktan balcu wa inni ma boolaasinna warak reyduc caagidiliy. Anun kinnah doorra fantabba arxi wacdi warkat redele may redele iyyaanam kinnah mascuba. Nanu kaadu bagut niyetani bagut tanniya baarolob taamih duucane habettoonu. Gumcatay taban keeti yamaatal sakay gaddage hayyi. Toh kaayida dorri sous-préfecture illi asaku kaaduna UMP hafak fadittahtan irgah luk sugtihtan agisis kinni tamahay Jilani Calli wo iqtidi balcu. Caasimat fan kinni gexennamuy caasimat hafak kaaduna makaftooti ke rakakay magilsuh dooruh warakit ciido kinni eddi geetimaanamay takkamay bolcos ul kinni tabennum bolcos makaftah hafakka fartah yammari saakuy caafat fan kinni haysitaanamay budadik budadi fan kinni kaaduna haysitaanamay takkamay tasaaki giddinaha kaqtiset caafat kinni gufeenim. Tokkeli kaqtiset caafat lemeten nishiyani nikkel kaaduna caafat mari tokkel cadmecihyan garayyu kinni kenni tabeenim. Jooga uu helayaa. Marka halkan baa zone kan ba xaggan baa zone kana kala gooya. Siis siis unbaa lagu waloogaaye. Gacanta aan isqabsanno, siisteen aan ku soo noqonno. Waxa weeyaan Tohkay ittalluku intin caafatah mara kinnuku tokkel inkih doggak ittaggacannahay inkih hadafluku warkat ciidnah ittallih tugadisnama kinni adxu kinni tokkel say macanday fadittah yabtemiy. Tohukkal kaadu yaabeh yammari andar warkat mugdakkaneh ciida kinni adxuk sugenima. Balbalam makaftal tabennoy balbalam makafta kaaduna PK12 yo Barwaaqo fan kinni haysiteenim balbalah hafak fartah yammari tokkel kaaduna cadmecihyan garayyu kinnin haraken tabeenim. Balbalam makaftal kaadu badhuh mattat geesisa abaana toh inkih tawa yakkihyan warakit ciido wagittahtanim insinam geesisaanamat kinni ukteenima. Ha noqoto. Annagoo musharaxiintii Belbela ah, dhammaantayadoo iswada haysanna, diiqaa inaga rabnaa. Diiqadaasina waxay tahay maalinta Jimcaha inaad noo codaysaan. Balbalah hafak fartah yammara kinnuku gumcata teematu wahyana ayru yamar sasak taban keeti teemati hiyatuhu warkataneh ciddaanamatta sin camballa kinnu sunkaasu nila cadaka mugdaka adxukko sugenimi. Tohkay yabari giddinaha sinih masusne daagu tama gidetne kaadele geeraknan gooren fanah macukuracay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.